One Family TV, wo le murta naŋ ali ye naŋ kotenke. Bii m be kamfaariŋ baake le. M buka naa kontondiroo faŋo la. Gambiya bee be kumboo la. Gambiya bee niyo be kuyaariŋ. N na fondinkeelu bee banta faa la. N na saama alifaalu bee banta faa la. N na saama mansadiŋolu bee banta faa la. N na saama woliyolu bee banta faa la. Hey, ali naa naŋ ŋa naa tooɲaa fo ɲoo ye. N na fondinkee jamaalu faata bii, m faŋolu le ye i faa. Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? N na fondinkeelu ka tara suulariŋ deemaaroo la le, suulariŋ maakoyiroo la m buloo kono. A be m bulu le, n si a ke noo, bari n te a ke la. I be duŋ na koridaa jumaa le kono bii fo i finti, i ye a fo hani moo kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a ye sotoo ke le? Walla hani moo kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a be taama dulaa le, miŋ ye a loŋ ko fondinkee miŋ be wo koridaa kono a si i maakoyi noo, a ye i bondi bataa kono? Bari n te a ke la. N te ɲoo maakoyi la niŋ n be baluuriŋ. Niŋ n faata n ko n kana ɲoo furee maakoyi miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. M baadiŋ, ali ŋa ɲoo deemaa, ali ŋa ɲoo maakoyi niŋ n be baluuriŋ. N kana n batu fo niŋ n faata. I si moo je fo a be laariŋ, a be saasaariŋ, a be suulariŋ deemaaroo la moolu buloo kono, kodoo be i bulu bari i te a ke la. Niŋ i faata i faariŋ koolaa, i ko ka naa kodoo ke i ye puru ka a ke i sadaa ti. A nafaa le, nafaa te a la. Ali ŋa ɲoo maakoyi, ali ŋa fondinkeelu maakoyi. Moo bee frustrate ta. Moo bee frustrate ta. Wo frustration le ye a tinna n na fondinkeelu bee ye ɲiŋ kooma siloo taa, i ko fo i ye duŋ tubaabuduu kono. Hey! Moolu dunta tubaabuduu le de. Bari n na fondinkee miŋ faata, wo le siyaata diina miŋ dunta tubaabuduu kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali ŋa ɲoo deemaa. Ali ŋa ɲoo maakoyi. Ali ŋa fondinkeelu maakoyi. Nte la kumoo danta wo le to. Assalamu alaikum, m be diyaamu la n na sister le aniŋ n na brother aniŋ ɲiŋ kuluŋ puusilaalu. Ite meŋ faŋo be ɲiŋ kuluŋo puusi kaŋ, ite ye a loŋ ne ko wallahi billahi ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ, i ye moo meŋ ke jee a la tambita le de, i kana sani. Bari i maŋ keyaa hadamadiŋolu la ɲantoo la, i la niyo la. I faŋo a loŋ ko i dokoomaa, walla i la sister, walla i la brother, i te a bulandi la ɲiŋ kuluŋ kono, walla i diŋo, i te a bulandi la ɲiŋ kuluŋ kono, i ka a je ko m be puusi la ka taa i ye taa Spain. Bari sabu diŋolu niyolu taa i ye i bulandi jee, anduŋ i te keyaa la, because i la kodoo keyaata wo le la. I ka understand? Ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ, a dooyaa baata le, puru moo 100 niŋ feŋ, ka ɲiŋ fankaasoo cross ka taa Spain. Either Gambia kuluŋ ka bo wo to, either Senegal ka bo wo to, ɲiŋ kuluŋo dooyaa baata le. Aniŋ Gambia baa faŋo, niŋ fankaasoo maŋ manta, guys, okay? Ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ a te kana la. Sakora Spain, baa, ɲiŋ baliŋolu ka tara warariŋ ɲaameŋ, guys, i ka baliŋo jiibee le santo duniyaa kono. Niŋ i be jee, i ka jee jiibee le santo, i ka understand, niŋ a ka jii naŋ. Niŋ moo ye ɲiŋ kuluŋo cika a jindi kiliŋ fula, a be suula la waayi, guys. Ali a miira baŋ, ali ka bula kuluŋolu mennu kono. Ali a jiibee ali be bula la kuluŋolu mennu kono. Ali la life kummaayaa baata n to le ne. Guys, moo wo moo bi taa kuluŋo kuluŋ na, i ye a loŋ i bi taa kuluŋo meŋ na. Niŋ i ye duŋ ɲiŋ kuluŋ overload siifaa la, kuluŋo i faŋo siita, i ye a loŋ ko ɲiŋ jiyee felentiŋ, kuluŋo felentiŋ, haa? I la kodoo taa, a bula a ye tiɲaa, i ye i la life save, i ye jii naŋ. I ka understand, i ye sila doo batu, i ye kuluŋ doo batu, walla i ye sila doo jiibee, i bi taa noo meŋ na Europe. Bari ɲiŋ a riskita le, billahi walla tallahi. Tubaabuduu maŋ jara feŋ na. Billahi walla, i la niyo kummaayaa baata le. I ka understand, m be ali daani la. Tubaabuduu is fake. Billahi walla, Europe is fake. I naata wo le la, taa i duŋ Europe. Europe miŋ ne kummaata jee. A kodoo la barakoo. I ka understand, bari Africa diyaa baata Europe ti le. Jaŋ ne enjoyable ta Europe ti, boy. Because miŋ ne European la kodoo le barakata n na kodoo ti doroŋ. I ka understand, bari billahi m be ali daani la, ali ŋa n na life save, boy. I ka understand. Ali si taa noo le de, moo kana fo moo ye kana taa, bari ali be bula la kuluŋo meŋ na. Aniŋ moo wo moo be siloo ɲiŋ kaŋ, ali Maamarii Mansa Tallaa ye i bee deemaa i ye futa kayiroo kono. Mennu fanaŋ be a kooto, ali Maamarii Mansa Tallaa ye a la deemaaroo jindi ali bee kaŋ, ali ye futa kayiroo kono. Mennu fanaŋ banta, Ala ye neema niŋ kafaroo ke, a na diyaa, a na duwaa taa la ali ye. Because ɲiŋ waati kono, bankoo ɲiŋ maŋ diyaa, i ka understand. Bari aniŋ wo, moolu bi taa kaŋ ne doroŋ. Alamaa Ala ye a la kandoo jindi toomaalu moolu bee kaŋ mennu be siloo kaŋ. Wasalaam, ali bee. Seede furawale, xaw ma naka lañ ko dee waxee si olof. Because dee bu metti la. Ndoxi xorom bi, lakk sa yaram bi yëpp, xolli sa yaram bi yëpp. Si ay xale ndaw yoo xamante ne they are future. We all should come together and say no to back way. I'm so disappointed with some of my brothers when I see your comment. For real, I'm so disappointed with some of my brothers. You people definitely sometimes break my heart into pieces when I see your comments. When we should come together and stop these young people. It's a joke. Man, dama ko dunda. Yéen vidéo bi ngeen gis de, man dama ko dunda. Dama ko witness. Dama ko gis. Moo tax suma xol dafa dee. Man. Moo tax doo leen ma mus a gis may defante. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla daf ma teral. Teral weesu wut ma fëgg bunti dee, Yàlla ne ma déedéet, duma la yóbbu, dangaa toog. Man tey damaa def good use of that opportunity. They can make it even if they are in Gambia, please. Please, let us stop the bad way. Jeexal na ndaw yi yëpp. Ndaw yi Gambia yëpp jeex nañ. Am na ñoo xamante ne ba tey seen yaay yi gëmuñ ne dee nañ. Ba tey, lan a gën a miiti sa doom dee, jotuloo si niiw bi? Lan a ko gën a miiti nga dem suul ko, xam fan nga ko suul? Ay time ngay dem foofu noonu di ko ñaanal. Lan a ko gën a neex? Waaye sa doom mu dee ba dégga dégga rek nga si jot. Gisuloo niiw bi, xamuloo num dee. Dafa miiti. Never encourage anybody. I will never encourage anybody. Xam naa ne ñun ñëpp a am aim. Ñun ñëpp a jot a xew nii. Yàlla mu em si bii. Fi gaay jógee, fi gaay jëm, Yàlla mu jënal leen fu gaay jógee. Yàlla yërëm leen, xaajal leen, yërëm leen, faral leen seen ay baakaar, dugal leen si arjana yu gën a kawe. Te Yàlla lu mel nii mu fee jëj, Yàlla lu mel nii buñ ko fi mus a gisati. Si kàttanum suñ Boroom, Yàlla sottil ñu jàmm biir Gambia, Yàlla sottil ñu jàmm. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Ala maa tiloo too diyaa la.